funa nje le. Ngiyakhumbula ke into yokuba ufish walapha eMqanduli obone kubalulekile into yokuba makancame ixesha lakhe asondele ngakulomntana abathi Mkhanyiseli Futhe nothe wabe umgumbulula ke kwimeko apho ayichazileyo esithi ke kwakungazange kube kuhle ukuqala kwakhe kude kuzoba ngoku ke phofu noxa ke bebaninzi abantu abathethayo besithi mhlawumbi kungenzeka into yokuba ufish uzama impumelelo ngonja kodwa ke sithi thina singabantu baseMzantsi Afrika fish ungayeki mfana sekhaya kwaye ke hlala uqhubeka usenza okuhle kunja Vusisizwe TV channel ke ibone kubalulekile into yoba mayizothi enkosi kufish ngokomsebenzi wakhe ekubeni ke bekubonakala into yoba xa kufuneka kuhlanjiwe noko kunzima kakhulu ngoba kaloku unja ungumntwani ebesoloko ekhangele kungathi ubekelwa bucala ngenxa yenkubazeko yakhe. Loo nto ke ithathe ufish into yoba makathathe isigqibo aqiniseke into yokuba uyalenza uncedo ngakuMkhanyiseli. Sibulela abantu abanjengofish kwaye ke asayi phinde sibathathe ndawo. Kuyabonakala ke into yokuba basaqhuba nabantu boMzantsi Afrika bancedisile kangangoko baqiniseka futhi into yokuba mabenze sure ngokuthi bayamxhasa ufish kumsebenzi wakhe. Nako ke ibheko Vusisizwe ke bantakwethu ilapha as long usenza umsebenzi omhle Vusisizwe is there ukuqinisekisa into yoba abantu siyabakhuthaza. Asi usuku lanamhlanje uwena uthetha ntoni uzibona usemqanduli kufish? Oh, kumnandi kakhulu kum namhlanje. Hleli nofish nonja. Sibulela kakhulu methuna ufish. Banqabile abantu abafana naye. Banqabe kakhulu. Uqhubeke fish nomsebenzi wakho omhle. Siyabulela kakhulu. uThixo akubusise. Siyabulela fish bhuti man. Siyabulela man bhuti. Umhle lo msebenzi bhuti. Mumhle umsebenzi. Sithi bhota man bhuti ukhule uqhubeke uye phambili. Sho. Uziva njani? Tata ndiziva kamnandi because usupportwa ngabantu abayi-90%, kukho abantu abangu-10%, 100% abakugxekayo. Idlono xa unoyeka into oyenzayo ungadisappoint abantu abaninzi kakhulu. Now ke bandinika amandla abantu because abantu bandinika isupport and you know eyona nto imnandi endincumisayo into bangabana yonke le nto ndiyenzayo uMkhanyiseli ubomi bakhe butshintshile and nendlela athetha ngayo ngoku iya-improve because uqhela abantu nto leyo bengayiqhelanga yabantu indlela athi ispeech sakhe si-improvile. And now umane ngathi uyakuthanda uhlamba nangona imane ifika laa ngqondo incizama ukuthi there is a change endiyenzileyo ebomini bakhe. So I'm proud loo nto leyo ndiyenzileyo because le nto ifundisa nabantu abaninzi iyona nto ndiyithanda ngayo kuba ngoku ubuyajonga kwabaFacebook nokuTikTok there are more abantu abafana nonje abapostwa ngabantu abantu bebekade beyifihla le nto bengabavezi nawo abantu bafumana uncedo baphiwa impahla uyayibona because abantu baphila kumakhaya ufumanisa uba le mali yalo mntu uphila nokukhubazeka ipeyi baxhomeke kuyo yonke into nawo abantu bayancedakala ke ngoku ngokupostwa ngabantu baphiwa impahla then ngona laa mali yepeyi yakhe ayisazuthenga mpahla ngoku izothenga ukutya ekhaya kutyiwe. Ndizama ukuthi there is a change endiyifundise ebantwini abaninzi. Abantu bandifowunela bendidema besithi fish siyabulela because mna bendimfihla umntanam. Now that kukho le nto kanje ndiyakwazi uexpose umntanam abone ngaba nawo abantu bandinika isupport bayandinceda yonke laa nto. Ndizama ukuthi there is a change ngento inja ebantwini abaninzi. Fish man ke ndikunika ithuba ndifuna ukukunika ithuba ndiyayazi always uyabulela ebantwini. Man ke ndiphinde ndikunike ithuba ndiyivusisizwe into yokuba khawuphinde futhi ubulela abantu baseMzantsi Afrika nabame nawe kule ngxaki ujongene nayo yokukhulisa lo mntana umenza umntanakho. Sibulele ke inxaxheba nathi siyivusisizwe. Khawukubulele man bhuti uphinde esizweni sonkana ngoba abantu abathanda unja ayingobantu base-Eastern Cape kuphela. Bakhona abanye abantu abaphuma kwamanye ama-province abamthandayo unja nabakunikayo futhi support. Khawuphinde bhuti ubhekise kubo.
ndizama ukuthi tata ndiyabulela ebantwini bonke abasichasileyo nonja because you know abantu akukho nto bebesole ukuyenza ngemali zabo kodwa abanye bancama ii-R10 zabo for umkhanyiseli bancama ii-R2 zabo for umkhanyiseli ukuba ukushintsha ubomi bakhe because abantu babonakalise uthando. Ndiyabulala kumntu wonke osichasileyo ezibubona tata abantu xa sihamba nonja bayakwazi usipha ezo mali siphinde sibuye konja siphinde sibuye kulonja senze enye into njengobubona kulo Rondaveli kulonja simplastalishiwe zibumbona nangaphantsi nangaphakathi uyayibona udonga lonke ngaphandle nangaphakathi kuhle kunje ya. Nawo ke ngunana sitshintsha ubomi bukaMkhanyiseli nefamily yakhe. It's not about yena ngoku, si about ifamily yakhe so that abantu bazobona bangabana uthando alinikwe